South Nogor, yang 2 nong ward o Mamdipuni dugan manwi khokla hai kono borok yang tala hai kerawi yang ego hai kerajak. Hai kerawi ego oroni petrol tin drum, petrol tin drum khoka, hwnkhe je manwi kisa kotor kotor khoka borok. Petrol tin drum oro petrol kok kwrwikha. Hwnkhe yango thok bo haino, thok bo chikon no torkha, 1 liter 500 gram bo khok twlangkha, sapan kwrwikha. Hwnkhe yango eko naidi je manwi men men. Petrol drum kwrwikha. Petrol drum kwrwikha. Botol o, botol o eko yang o botol o kwrwikha. Tei rang rok bo, o dukan ni rang pura khok twlang pai khe eko. O sikno simi kwlangwi pura note twlang thangbai khe borok. Hwnkhe dukan ni pali, o computer pali abo twlang thangkha. Computer pali twlang kha? Computer pali twlang thangkha borok. Aboni kisa jathai khe naibaidi, tai hus khai tongbaidi, karon tabuk sikor, tasa akar kakun saisi maliya abo. Abo chini yang simiya jotoni yang phano wngwi mano, aroni bagwi no nongno hus khe rwjago. La pura tang thangbo khe la ko. Hwnkhe oro omo tere khosa phuru moso kasa kata. A tere tlang khata. Mane mosoni. Oro tere tlangwi mal chimka mani. Daba ye te bag o bag tlang o bag tlang mani. Sapan supun. Sapan, sapan. Lut kwrwi. Ni machine ke machine. Machine tlang. Machine, machine, machine. Pura sap dugan manwi tlang thangbai khe.